¿El cuerno del rinoceronte está hecho de queratina? Sí, así es. El cuerno de un rinoceronte está compuesto principalmente de queratina, la misma proteína que se encuentra en el cabello y las uñas humanas, a diferencia de los cuernos de otros animales que tienen un núcleo óseo cubierto por queratina. El cuerno del rinoceronte es una masa sólida de esta proteína. Además, si un cuerno se rompe o es cortado, eso sí, sin dañar el área de crecimiento en la base, puede volver a crecer similar a como crecen las uñas humanas. Si te gustan los videos como estos, suscríbete a Curio King.